เนี่ยเดี๋ยวอยู่โหลแหละตะชาติเนี่ยปลีอ่ะดิกองเอไอโหเต็มมาอ้าย่องซ้องเนี่ยนี่ปอมมาเนี่ยบาญ่าเอ้เต็มมาลาอยู่เช้าลงมาเออตะชาติเนี่ยเราอุบมาเดี๋ยวตั้วไปเอาลงเลยเลยเอไอปลีอ่ะดิอ่าเอไอแฟนเนี่ยเราจะช่วยเอไอแฟนเนี่ยอ้าบาญ่าเต็มมาเราอนุโมทนาเต็มมาตีนนี่ก็ปลีอ่ะดิสตอรี่เราเราเนเนลีสิ้นซาไปแล้วเนเนลีลงไปเราอุบมาทีนี้เราเอไอปลีอ่ะอุบมาเมเบียจองลงดีตะบ้ามาลงเลยนอกตะบ้าแฟ
ဒါလေးကျွန်တော် script ရေးအောင်ပါဆိုတော့ဒီမှာဟယ်လို dash ကပါလာပြန်ပြီဟုတ်တယ် bro ဒီနေ့ကြောင်းနဲ့ mobile legend မှာဆော့ပြစ်လာတာဟုတ်တယ်တဲ့အဲ့ ground ကြောင့်ဟုတ်ကဲ့ပါ bro ကျွန်တော်ကြောင့် mobile legend ဆော့တာဆော့လာတယ်ဆိုရင်ကျင်းသမီးအိုက်ဒီမှာလည်း vibe ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးအားပေးလို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြောင့်မလို့ဆော့ပြစ်လာတာဇီဇီပြောလို့စပယ်ကြီးတည်လာတာပေါ့ဇီဇီကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဒါကျင်းသမီးအိုက်ဒီမှာလည်းမမမအောင်နဲ့ new follower လေးတော့ကဲ notify လေးရွာပြီနော် bro တို့တွေကျွန်တော်တို့ဒီအခုလာမဲ့ကျွန်တော်တို့ Trump ပွဲ C game ပွဲကြီးကြည့်နေတာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော် MSC 2022ကျွန်တော်တို့ကြည့်နေတာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ပွဲကြီးကျွန်တော်ပြပေးဖို့ရှိပါတယ်ဆိုတော့ကိုကြည့်နေတဲ့ပေမှာ notify လေးရိုက်ပေးပါ notify exclamation မှာ notify pay လေးလည်း follow လေးမလို့ဒီ follow လေးလောက်ရလေးရပါတယ်ဆိုတော့ဒါရီကဒီ pay အခုကျွန်တော် live လွှင့်နေပေးတာကျွန်တော်ဒီပွဲကြီးကို live cast တဲ့ pay ဆိုတော့ Cgasting channel မှာတော့ကျွန်တော်ပွဲပြန်တင်ပေးမယ် Cgasting channel မှာပွဲပြန်တင်နေ player story လောက်ထားတယ်မနေ့က RNS story ရှိပါတယ်တွားကြည့်ပေးပါဒီအခု round 3ပြင်ပေါ့လေနော်ကျွန်တော်နှစ်နာရီပြောင်းတော့ live လွှင့်ပေးမယ် IG ကြံရည်နော်လာမယ်ဘလို့လာမယ်လာမယ်လောက်ဖို့ရှိတယ်ကဲကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတော့ AI က leader ရဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတော့ AI မှာဘယ်လိုဖြစ်လို့ AI အရင်တော့ stable ဟုတ်ကဲ့ပဲခုလို့စေကျွန်တော် AI မှာ main team မှာလာ join မိလားတော့မသိဘူးဆိုတော့ဒီဘက်မှာ dash ကျွန်တော်ပါတယ် D ကတော့ကျွန်တော် kit ပါ D account ကကျွန်တော် kit ရဲ့ account kit က fine ကိုင်းမနေတွေ D fine ရဲ့ kit အတွက် D တူပါဘောနော်အော်ဘယ်လိုပြောရမလဲ D က kit ဗျာဒါ kit ဒါ AI kit ဒါ AI leader ဒါကကျွန်တော်တို့CC ကဒါ dash ကျွန်တော်ချောင်းကိုင်းမလားတော့မသိဘူးချောင်းတော့မကိုင်းတော့နေတယ်ခလိုရယ် Fanny ကကျွန်တော် kit အတွက်ဆိုရင် Selina ဘာလို့အတွက်ဖြစ်မလဲမသိဘူးခလိုရယ်ကျွန်တော် offline လိုနေသေးတယ်ချောင်းဒီဘာလေးမကိုင်းတော့ phobia ကြီးမြင်လိုက်လို့လားတော့မသိဘူးနော် dash ကဒါပေမဲ့ချချင်တော့ချပါယုံကြည်မှုရှင်ကျုံးလို့ရတယ်မြန်မာဘက်ကဒုတိယနေနာမည်ဒုတိယတယောက်ကဘာလို့လဲတဲ့အင်းတော့ leader brother သူ story သူ့ရဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးကျွန်တော်သူ့အကြောင်းပြောရင်တော့တိတ်တော့မသိဘူးဒါပေမဲ့သူကရင်တော့ genesis ကဆော့ခဲ့ဘူးတဲ့ဥမှန်ဂျင်းနီလိုပါအောင်တသင်းနဲ့ leader လော်ရုပ်ရအောင်ယူသွားတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့ roadmap မိမလားမသိဒီကောင်ကျွန်တော်တို့ဟိုလင်ဆောင်းကောင်းတယ်လင်ကောင်းတယ်ကျွန်တော်အဲ့သူ့ဗီဒီယိုတော့မှပဲကျွန်တော် caster ကြီးပြင်မတင်တော့ရှိအခုကျွန်တော် live လွှင့်နေပြင်မှာသူ load လုပ်သွားတာ AI နဲ့ AI နဲ့ကျွန်တော် academy genesis နဲ့တွေ့တော့အဲ့တော့သူကလော်ရီကိုရအောင်ခိုးသွားတာလင်တမ်းမဆော့တမ်းမဆော့လိမ့်နေအာလီဒါလော်ရီကိုရအောင်ယူသွားရဆိုပြီးအော်လိုက်တယ်အာအဲ့တော့ဆိုကောင်းတယ်အဲ့ movement ဒါလီဒါကကျွန်တော်တို့ပထမ stereo ဟုတ်မှာဆော့နေပဲကိုလို့ AI မှာပါလာပြီး join နေတဲ့ဘောလားမသိဘူးသူတို့ blue map တူတူ try နေကြတာလားမသိဘူးဗောနော blue map တွေပါတူတူ try နေနေတွေ့ကျွန်တော်ထင်တော့အဲ့လိုထင်တာပဲဗျအာဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ Cassi သူ OMG ကဒါမြန်မာကျွန်တော်တို့ဘက်မှာကတ်တိုးလေးလလန်လို့ဒီဘက်မှာတော့ love story တဲ့ကျွန်တော်တို့လင်းပါတယ်ကျွန်တော်ဘက်မှာ funny ပါတယ်ချောင်းကကျွန်တော် offline လူနိုးနဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆယ်လီနာနဲ့အလဲလန်းထောက်မလားမသိဘူးအဲ့လိုတော့မင်းနဲ့တွေ့တယ်ကျွန်တော် goal လေးမှာတော့ဝမ်ဝမ်ပဲပေါ့နော်မှတ်မိတယ်တော်တော်ကောင်းလာတယ်ဟုတ်တယ်ဘလို့ခုနကသူ AI ဘလူးမတ်တူတူဖြစ်နိုင်တာကတော့ဘလူးမတ်တူတူ try တာဟိုနောက်တစ်ခုကတော့ तू က main line ရမှာပါအရင်အနေနဲ့ဝင်ဆော့အရင်ဒါမှမဟုတ်လေကျွန်တော်ဟိုတစ်ခေါက်ဝိုးရင်တော့ကျွန်တော်မြောင်လိုမျိုးများနေနေရလားတော့မသိမြောင်လို့ပါလို့မြန်နေနေရလားမသိကျွန်တော်ထင်တော့အဲ့လိုမျိုးလေဖြစ်ဖို့များတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုဖြစ်ပေါ်များပါလေ။ဆောနာ H2 9ဝါလာ9ဝါတယ် brother H2 9ဝါတယ်ဗျ။ကဲကဲအားလုံးပဲကျွန်တော်တို့ reality တရားတစ်ခုဒီပေးပြီး sharing link နဲ့ကူညီပေးကြတရားချင်းနဲ့ချင်းများတွေပါလေ။ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာ vs ကျွန်တော်တို့ round 3ပါ။မြန်မာ vs Thai ကျွန်တော်တို့ round 3ပေါ့နော်။ဆောအားလုံးပဲ။ဆက်ကြည့်လိုက်Okay, throw a body shot low, man. Throw a let's go, guys. Smash them. All troops deployed. Throw a di bama, ro. Throw a di ni ni, ro. Throw a lunos, bono. I'm okay. Throw a di bama, fan ni ni, a leader. I'm a wow, wow. Throw a knife, ya. A lu, ya, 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 you a knife. Throw a di bama, ro. Kick out, throw a lunos, guy. We are a leader, throw a salina.
So AI ni awak kalau jauh lelai mah labi orang main nak kau ni la tahu deh tu bo. So ho awak ni mah jauh phobia ni thing ni lah. Jauh ye jauh apa nama satu ni dah lah, selain ni dah lah, selain ni jauh bilar amat tu dash ba. So dash ye cang. Awak ni mah phobia ni tu thing ni deh. Jauh ni la nak awak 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 mimo awak. Lain ini ada dua fan fan umat. Tapi mana selain ini ada alida sah ni ada tu bahasa orang lembut. Okay, nice. Actually, ya lah itu kau ni. Awalnya mana jual luno kekak jual waya waya. Fabel ya waya. Cengeng itu lah itu. Cang leh upah lah tu tiwa. Bukan macam lelak dua ribu. Sorry. Jual fabel lelak dua ribu. Boleh mana jual di mana jual di bintu ni. Wah ni jual wang wang lain atau lah itu. Awalnya ni ni fokus kami. Desk kau ni memang dia suruh nanti kau jual ni ni dia ni dia kau ni jual wah mana kena sini barang mila. Jadi kau jual boleh ni barang ni ni tua dah lah ini. Boleh mana selina truck ni sorry. Kan si dua ada lama awal no. So between ini yang show awal, biar boleh macam Selina, by the area, by tuah salah ni boleh. Jadi faham ni Luno skin ini yang lawa lawa ni biar boleh macam, jadi ini dia show ni deh. Okay. Jadi faham ni jadi cengeng ni tuat tuvi, jauh jadi tu mera level 40 baru mian audio jadi kalau dasai ni biar lumia audio. So awal ni mera jadi dasai kalau tu orang ni orang gay ni, naga ni melihat air ni, deh ni layar ni, phobia macam demonic phobia sih dulu tuat dia biar demonic phobia tu sih ni orang dasai kat tiada orang. Kau tuan guna lama kau ni mian ini jadi apa macam. So phobia kain hal ini, kau nak kau awal ni dah rosih deh, beralih ya. So di bawah orang fan ini kebe, curi bayar sesuai sesuai je ni deh. So amal selina bayar elu tuan mana ni dah macam ni wing kau deh, amal lihat amal sobi cecik macam bila bina macam orang fan ini kat dalam ni bayar ni, nampak cecik, yang lain biar milu nu be, so hiu kita yang lain milu kita busy. So di depan ni sih ni boleh ada, no, tapi kalau jauh pelik aja, wing masuk tu ni, jauh pelik aja, wing masuk, so macam ni AI lu yang wing masuk, cai deh. So, nama ni mah yoga drizzy ba. Apa lah mah orang cakap, bapa Selina track ini ni, wing out deh. Tali bapa biang bade, bapa. So, bapa mana cakap, lawan bi Luno ska. Snipe by ni, bapa nama Luno dasai ni live biar main. Fully guy ni bapa kombi deh. So, telau deh. Check ya lah bi. So, ke Luno ni alam suhu biar low low deh. Cakap bapa fan ini ni ada bapa di bawah sabi bala NBA ni deh. Tu tadi bapa la join dia deh. So, check check dia main, bapa. Apa nama orang jodoh di bawah macam dance ya jodoh cang ni ni ada ini sih bapa tu ni jodoh jodoh yang ni show tu ni ada tapi macam tu ada. Apa nama ni wang wang tu baru asyik biri kan si tu jodoh biri tu jodoh tu terkata tak ada jodoh. Ya, emak tadi di bawah ni jodoh fan ni sabi wah biar night ni ni emak night jodoh kiri kat teruk tak payah ni bermula jodoh ni tahu ni Angela pin ni ni nama orang tu ni ni pin show ay Angela malai lah. Oh, mama, oh, berani. Kau cakap lawan macam apa? Lawan defend ni dia dia nak. Pelak 14 fikir dia defend tu. Dia game mana? Biar saya lihat apa sob lagi. So, nama leh leader kau macam tajai kau ni. Nama leh cengeng Xiaowei ni tau biar ni. Nama leh Hugo kau tajai lah ni. So, terus bagai Hugo nak kau masuk biar. Kau mana ni lah? So, cengeng kau dah rumah ni. Nenek luai luai rumah ni. Angela kau dah nenek kah deh. So, Angela ni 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 kena cakap. Wain dah leh dah puno. So, fan ni dia kau ni kau dah rumah. Dia macam lau cium aku. Oh, nama leh Chong Dash ni cakap dia macam kene sih. So desk ada weird orang yang kena lalai lu luno desk ini pih macam ni, ay kumpul orang yang ayat tunggu ni kumpul juga, so ya malam tu dia siap. Emak lima orang tu itu abi, so depan malay di dalam ni pih desk ini lebih lebih ni cang jiguan lu lari ni desk ini pih macam ni yari cang jiguan lu tungsing ay jadi ni betul weird orang, nama luno desk ini betul abi ni nama tien ni nama fan ni lepas so tiap hari emak selina ni nak kumpul malay lima orang tua kau abi ni elida. So, I'm not a buyer of the channel and people make a do you know what it is in the last and then later to daily debuff go to my low season when I do buff tower so 9 in air of buff go retreat pouch in a yabby yeah so we go to retreat pouch with lima blue bar bar mama I'm a fan keep a piano when I'm a do my energy line and you allow so 9 in air of daily with piano later of book on money to record it by the tower yeah I'm a link so down is into the Selina Alida so normally Selina in air Alida pini abla so I'm a truck lean on a link damn as all lane in all Alida in a piano all of you the channel the weird one lock it out here Alida so survive you know man dah berlini na wow ni dah lari dia dah ni thora lari macam ni nama leader show a dia biar so desk aja orang ok dia biar dia macam ni aja so ni ni ceru ya malah so biar kg dia the wheel dragon ni biar ni leon kena lari dari desk lari dah macam ceru tiru tiru a dia biar so over malah ni ada luno desk aja angel ada kau pure view a bi so ok ni ni ada dari biar biar dia bawa dia nama dia cengeng show a dia biar dia dah macam biru a ni thamar so hiuki five minute malah so hiuki kena kau tunggu so ni mama baga tani rumah time baga ni rukul ada daily sabi lucu ni ni thali sih jadi paman le lean ini ada data lagi guru full focus ni, bukan? Paisal lom le. Awalnya mana cawat, tapi ada orang tahu lebih terlalu dah lah. Dalam van ini, jadi phobias ni nanti deh. Nice dash. Paiwan tu amal show ni, no? Paiwan amir deh kok. Oh, dami dah itu alam deh. Nice. Cawat dami dah le lah. So, I'm going to do that side. Okay, tadi tu amal angel lah. Now let's find the key. Dalam energy ni, yang ni mian ni lor. Cengeng ni ni lelul lelul tu amal.
So finally, my energy to all of Jenny, you must do. I'm a two, my blue baba going water, just sunlight for Mateno. So tower, you only lose in a B2 divide, allow us or some light a gone. So the mama key, Lunus, Lenama, EC, better family chow in a whole bagger, blue banana, my dali, the sound, but the Sulu come, no, I mean, she are the door, chow the weird dragon, nice, nice, not a chip. Oh, buy one of Thomas Shone. No, bro, you all buy one of my show name, and I don't show you yet. Go buy one to get all of them. So, could I do low wire quality? No, slow motion one is not being a woman, so no, Jordi Gonjo, Giguano, Gucho, can be a team, and nothing thing, what I get lying. So, I'm a boy, I'm a Salina, Ninia, the daughter, but beautifully, y'all later, or Dan or Damari, the former Angela, Ninia, Lady Taney, eh? So, Fanny, the Mamaro, or one went knock on wind, trying to try new yam, the damage or Marin, oh, Marin, Joe, I'm a fan in a Mayala, who won one little three guy in the show of Pyan Ballader, a book on it. I'm a chong lobby dash, Giguano Fuliga, the way I drag with Luna Dash sign at the Gale Gumbo, Chow, Wine, and Luno, Cho Hiroki, D, Sniper, Chap, the Lamla, oh, Matthew, oh, get, oh, the body, Ducky was, Sniper, you have a pack to show me what I might. So I'm a glory of one one in air, Libo Dash enough, and then I'm the wall, you can't see you. So Fuliga, I better be like. Luno now, Feligane Balumalida, I met two Nenel Kurani Lenny Lule Pimava. So I'm a ball amateur, no more, one went over Fubia Gajavili, I'm a labor at that water, so one went to walk by the air, but what he didn't know, don't want to your left story. Tidwamala, yeah, did I make time, you know, did not deal with your Fubia in a point one in it, oh! To S2 Island swears you like, though. I didn't make a point one, Vella. The going to deliver to S2 Island and then swear like, though. Astro Island is where I don't want to draw. One one will draw to Yala idea. So to let me tell you what a phobia I could call on him. Boom, I mean, no falling show on him, but I want to come Banji's net. I want to level two to the least show near the boom. I want level two to the chummy while you're in the leave water as well. Masuro Mazo, falling show on his own, like book on him. So I'm in the color D. Then I like your meaning it. Now I'm in you, Pyan Pyan, I'm in your kit. Oh, so Luna, I'm in a decom like a com, like a little bia. So I'm going to call it on Chang and Shawari by them name, Joe Mia Mialu, so the Pamale, Joe Lulu, that sign here, a bit of bitching, as to why any stress you the whole day, no? The phobia, demoniforce, now the chat, lying you know, man, so now the demoniforce women would want to do machido. I'm Angela Wimbo, baby, Malifi, they run him a live, you're made a meaning, a dean in air, Emma, Joe Lutwadi, eh? So be to the party, but Bolemar and Elin and Miari. Then I'm going to one one of any, Joe Tower Low, you will be. So Bolemar drove a gun, don't want she a time ago. I'm asked to why I made Luno immune on a nice one. Sending up by Edo, Nelly Dwayo, we truck divine and meaning it. I'm a fan, he gave a view and I need a last two, you buy it and normally one one. So Pit High and Yamar, now just sending up by Edo, man, you're going to be wife and only between in the passe. Live well, you tell you, I never know, gone it, or a fan, he gave a meaning, obviously, no more drum, Yamati. Round three, Male. So, Dow Shout the Tiny or Yai Quay beat out of no, so the woman let Dash here, Jaru Chong, Lil Gale Gong, you know, nice one. That's all, and that it'll get 3-0 phone to POD Natural Playoff the C12 with the Chang and Lugong, you revive to Sulu Gong, like you, Emma, by the old man, Emma Chong, the winner on the Pian, Lena Tirabe. So, normally Luno Dash, I kick out with her and finally gave a 9 in error, Jordan Compian Yabu, Jordan Mega gave a tap, you know, with those on 9 away. So you get knock out your timer gun if you change your little jar or so I'm gonna close selling up by air nearly cut to you where so the moment your phobias near demoniforce near not going to talk about the light large in the law so in the line we move it out of auto mar even normally it's your chown in a g1 or by this or town here the wheel dragon formula no yeah phobia okay get lobby so Luno that side tap you up a bit of being a bit later to park out in any tower now my way to see any time or any of them sniper so we got on it only a little lean in a dynasty into normally dash near the obvious time and a lot so I'm gonna go on another channel Luno in you everybody one one or both I have a pay all while you so the moment one one and a bit of your baby I'm a one one now check they want that wine to be wabi ah to leave on my top wow the chest ali wow one one leave what that wine go get you out of my way Ah, one one, leave what that one. No, Joe, leave what that one. Leave what that one. I go be my baby. Oh, shit. So the power of 9 in error, Joe, two fanny, let me show 4-1-8 draw the same beer. Get a Luno, 10-0 food. Okay, go on and make leave out, no? Hello, diesel in the machine, I'll be solid. So I'm gonna clone her, Joe, Balloon, fanny, give it. So swear to swear in the last story, Chinny Libet Showdown, my whole all lamar, Jordan Bama, Lane Shime, Jordan Pama, Angela, Wimbu, Chowney, Chinny, Catoli Showdown, and a dash.
ลาลาเนี่ยเวียชิอองจีกว่าโตนี่เนาะมาตะเวยอ่ะดรายกูตะคาเลยเป็นแลมิโอเทนไนเนี่ยมาน้อแท้ๆชะย้ายเลยมะล่ะไอ้มาวอวอเปลี่ยนไปตะปีไว้นี่ยาเลดิชื่อดิชื่อเลยจอตะพ่อก็ก้าไปแล้วเผ็ดไตเนาะมาเล่นแดมเมจซอมเพลย์เนี่ยแดชนี่เนี่ยก็จอเปลี่ยนไปแล้วลิงโซโลเมจน่ะก้องน่ะก้องเลยไปฉะเลยเนาะช็อตย้ายได้ตรงนี้ย้ายได้ตรงน้องโซโลก้องฉินนะมะยาโซน้องก็เลยเอ็นเจล่าเลฟวีไปเนี่ยทายฮีบี้เนี่ยแดช
်နာမရှိဘူးပဲချလို့ရတယ်ကျုံအာโอเคတော့ဒါကစ်အကောင်ကြီးပဲဒါကစ်အကောင်ဘယ်သူစောင်းနေလဲတော့ကျွန်တော်မသိပါဘူးဒီဒီဆိုပြီးနာမည်ချိန်းလာလေးပဲတော်ကစ်ပါကျွန်မလည်းကလောရဲလောပါတော့โอเคရတယ်ပြီ1 1လဲတေသွားတယ်ကျွန်တော်ဖတ်မလဲလောအနေနဲ့လူနှုတ်ရအောင် UI နဲ့မနောက်မလဲ9အနေနဲ့တော့သူ energy တန်းလဲကျွန်တော်တို့ရှိမနေဘူး blue ball လဲကုန်နေနေတော့လင်နေနဲ့ double key ဒါမှ shop လဲနေ double key ယူကျွန်တော်မရဘူးကျွန်တော်အဲ့မလဲလူနှုတ် immune နဲ့အဲ့မလဲလူနှုတ် dash side နဲ့ပြန်ပြစ်လို့ရသေးလားကျွန်တော်မလဲကျွန်တော် chain ရဲ့ slow fade တွေ angela slow fade တွေကျွန်တော်တော်တော်လေးမဲ့နေချောင်းကြီးကွန်းတို့သုံးနေတော့ we are dragon nice one dash လဲကောင်းတယ်ဒီဘက်ကျွန်တော်မြန်မာပါအကုန်မိုက်တယ်အင်ဂျလာအဝါကျွန်တော်အင်ဂျလာကတော့နည်းနည်းလေးတောင်းလဲဆိုပေမဲ့ချမ်းငယ်လို့ကောင်းပြောတော့ကျွန်တော်ဂျီကွန်းတို့3000လောက်နေရင်ကျွန်တော်ဒိုင်မေးအပြည့်ထိမယ်ဆိုတော့တေလောက်တယ်ကျွန်တော်ဒက်ရှီကအဲ့ဒါဒိုင်မေးကကျွန်တော်အများကြီးပဲ LS ပါတယ်ပဲရတော့တော့ဒီကောင်ရှီကပို့ပြီးတော့ဒိုင်မေးထွက်လာဖို့ပဲရှိတယ်အပလဲလာမှတော့ကျွန်တော်လင်းနေပါလေတကောကောက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အင်ဂျလာဝင်ပူးပေးရင်တော့ခုနကအောင်လဲမနှောက်ကောင်းတော့ကောင်းနေဖြစ်သွားမှာပဲသိလားမအားကျတော့တိတ်မလွယ်ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ကလွယ်ရတော့အောင်လဲမှတော့တော့နေလာနေပြီဒီဖက်မှာလည်းအဲကျွန်တော်ချင်းနေတော့ကတိုးလေးရှိကို truck လေးတို့တင်လာတယ် lab story ချင်းနေတော့ show နေပါသေးတယ်ဘာလို့မလဲဆလီနာဘိုင်အဲလိုလမ်းတော့ပြလိုက်တယ်ကတိုးလေးပဲလွယ်သွားတယ်အဲ့တော့ဖာမလေးလင်းဘောဘောလေးပဲတက်ပြဝိုင်းနေတော့မှစနိုက်ပါလှမ်းပြီးတော့ပြစ်လိုက်မယ်လွဲဝိုင်းနေတော့မှတော့ကျွန်တော်တို့လော်လေးပဲနည်းနည်းလေးဒီတိုင်းလေးထိန်းတော့မှအမဘိုင်းတဲ့အဲ့လိုသွားထီတယ်ဒါဖိုဘီယာဗန်ဂျစ်တဲ့ပြန်ကားတိုင်းမှာဒီမိုနီဖိုးနဲ့ဝင်လိုက်လာပြီးမလဲလူနိုဒက်ဆိုက်မှညာဒီမိုနီဖိုးကထပ်ပွင့်နေလို့မယ်ဒါပေမဲ့ပြတ်တယ်ဖန်နီကေဘယ်လေးနဲ့လာစားသွားသေးတယ်ဗျဆိုတော့ဘီထွေးအနေနဲ့လည်းအကာတော့အမဘိုင်းတဲ့အဲ့လိုမှန်တယ်ဖန်နီကေဘယ်ဟိုးဒီမှာဝင်တိုက်နေတယ်ဗျနောက်တစ်ချက်ချောင်းကြီးကွန်းတို့ The Way of Dragon နဲ့ဘီထွေးကိုဆိုလို့အတင်းနေဝင်ကောက်တယ်မရလဲဘီထွေးကျွန်တော်ပြန်ပြစ်တဲ့နေတော့မှတော့သူ့အနေနဲ့ရှော့သွားတယ်ဒါတဖက်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဆလီနာဘိုင်းအဲ့လိုတွေပါတယ်ဇက်တိုက်နေမှန်နေတယ်လို့မြင်နေရတယ်အမလင်းတော့ဒါနဲ့ရှင်းထိုးတိုင်းတော့မတန်းဘတ်ဆော့ပလိနဲ့လူနိုအင်ပြီးတော့ပြန်ပြထားမယ်မလဲနောက်တစ်ချက်လင်းနေတဲ့ဓာတ်တွေကုန်လုံးပတ်သိမ်းပြီးဝေါ်ပေါ်ပြန်တက်သွားပြီသူလူနိုလိုက်ရှာနေတာမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လည်းကျွန်တော်လင်းနေတဲ့တော့ဒါလေးပဲပြန်ပတ်လိုက်ပြီအမဖန်နီကေပဲပြောင်းဝင်လာကတ်တရုံးနဲ့ဘိုင်းလိုက်မလဲလင်းနေတဲ့တော့အင်ဂျလာဝင်ပူပြီးတော့မူမတ်စမီရမ်းများနေနေမနိုင်နေတဲ့ဒါဘကေပဲထပ်ပေးလိုက်ရတယ်โอ้ no so အားရတော့သူများပါပြီတော့သူမှလည်း energy ကအရင်ကြီးများမနေသေးတဲ့အနေထားမှာတော့ဂျားလေးလေးရောက်တော့ V2 physical နဲ့ပဲတော့တွေ့တာ V2 နေနေကတော့ဂင်မောတာမသွားနေဗျအဲ့တော့ဒီကောင်ရှာ physical damage တွေရောရပ်ပုံများတော့ရှိတယ်ဒီကောင် hunter strike ကိုကျွန်တော်တို့ video ရောက်ပါဆိုတော့ကောင်ရှာ physical damage ကများတယ်ဆိုတော့လဲလာမှာတော့ angela sorry ဝင်ပူးလို့ရတယ်နော် angela ကချမ်းငယ်နေတဲ့ shower ပြီးတော့ပြီးတော့ပြီးထားတော့မယ်ပဲ73မိနစ်မှာ okay 24កောင်14កောင်ဆိုတော့အရင်ကြီးတော့မဆိုးဘူးအဲ့မှာချောင်းကြီးကွန်းတို့3နေနေပါတယ်ရောရိုက်ထားတယ်ဆိုတော့ဒီဖက်မှာလည်းအလီဒါအနေနဲ့တော့ချင်းနေရှိုးနိုင်တယ်ပေါ်လာမှာတော့ဘိုင်နေအဲ့လို6လမ်းတော့ပြတ်လိုက်ပြီမလဲထိတော့ထိပဲမဝင်တော့ကောက်မှာမို့ဘာလို့လဲနောက်ကကျွန်တော်တို့ပေါင်းပါတယ်နည်းနည်းများရတယ်ဆက်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့များလို့ဘိုင်နေတော့ထက်ထီတယ်ဗျအဝင်တကောက်တော့အဲတော့ဝင်ကောက်ဖိုးဘီယားကဒီမိုနီဖိုးရင်းနဲ့လိုက်လဲဆိုတော့ဖိုးဘီယားကအနီမေးရောက်ွားရကောက်တယ်သူထပ်မဒက်စ်တော့သီးလားဆိုတော့အလီဒါတိုင်းမသေးွားပြီဗျအနီမေးတော့ရတယ်မသူဒက်စ်လို့ရှင်လဲဟိုကလိုက်မှာဆိုသီးလားအဲ့ကျတော့ဒီလိုက်လမ်းလျှောက်ပြီးပြေးလဲမမီတော့သေးမှာပဲဆိုဆိုတိုင်းမကောင်းနဲ့ကမ်းဘက် point တွေတချို့တော့မြင်နေရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တကယ်ပဲကမ်းဘက်ပြမလားဆိုတော့မသိသေးဘူးပဲဆိုမဆက်ကြည့်ရမှာပဲအဲ့လိုတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ glow အော်ကတ်တရုံးနဲ့ဘိုင်းနဲ့လိုက်ပြီးလင်းနေနဲ့တန်းရှော့ရတယ်ဗျဘာမှတော့လုပ်ချင်မရတယ်ဘူးတန်းရှော့ okay I'm a funny ကျွန်တော်ဒီကချောင်းချရလဲ damage funny ချရလဲ damage ကျွန်တော်နှစ်ခုပေါင်းစုံသွားရပုံပဲလင်းနေနဲ့ damage shot blade တောင်မဖြေလိုက်ရဘူးဆိုတော့တန်းရှော့ပေါ့နော်လင်းတန်းရှော့အမလော်ရီဘိုင်တော့ကျွန်တော်လင်းမရှိရနေတော့မလူးနုဒက်ဆိုင်နေဆိုတော့မြင်းမြန်ဆန်ဆန်မမှန်ကန်ကန်လေးပဲကျွန်တော်မြန်မာသေးနေနေယူနေပြီးကျွန်တော်တော့ဒီလော့နဲ့တူမင်္ဂလာလေးထပ် try ရင်တော့ try လို့ရနေထားလေးလေရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ဘက်ကတော့ high ground နဲ့ဖက်မှာတော့ b3 ရှိတယ်ဗျချမ်းငယ်ရှိတယ်ရှာဝါရီနဲ့ဆိုတော့ဒီလော့ကတော့သူတို့အကောင်းဆုံးကာတော့လို့ရနေသေးတယ်ထိုင်းဘက်ကနေဆိုတော့ကျွန်တော်ဘက်ကလေလာမှာကျွန်တော်ဆလီနာလီဒါရဲ့ကျွန်တော်ဘိုင်အဲရိုလီတစ်ချက်ထက်ကြည့်ရမယ်1 1 label တက်မလားတစ်ချက်ထက်ကြည့်ရမယ် dash ရဲ့ချောင်းသူဘယ်သူအကံမလဲဆိုတော့ထက်ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်အာဘိုင်ဒီရိုရမန်ရှာသမားတော့ဤတကယ်မှန်တော့လို့တကယ်အဖို့မပြောဘူးတကယ်မှန်တယ်လေဘောတက်သွားပြီအာလေဘောတက်ပြီကောင်းလေးလေဘောတက်သွားပြီ1 1လေဘောတက်သွားပြီနောက်တစ်ကောင်းလေးထပ်ပြစ်ပါဦးအေးဟိုဘက်အလေလန်းကောင်သွားပြစ်တာတကယ်ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့မသေးပါဘူးဆိုတော့မလင်းဘောတက်တော့မတန်းမဆော့လေးနဲ့တစ်ဖက်မလဲဂျက်စ်နေနဲ့ချောင်းကံလို့ရှာနေရပြမရဘူးဆိုတော့ဘီတွေးအကောင်းဆုံးဒိန်းနာတယ်လောရအောင်သားမှာမေဂါလန်တိုင်းနဲ့ယူပေးလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့နောက်တစ်ကောင်ထပ်ယူပေးပဲချောင်းနေနဲ့တော်တော်သွေးကိုင်းဝင်အော်ဖလင်ကိုင်းထဲမှာပြန်ပတ်လာတယ်ပဲဂျက်စ်နေနဲ့တော့ဆိုတော့သူကပြော့တယ်ပဲလေချောင်းကဒိုင်မင်းတဲ့ပုံစံမျိုးသွားရင်ဆိုလိုရီဘိုင်တွေ့ရင်တော့ကောင်းတယ်ဘိုင်တဲ့ online online ဆိုင်မယ်ဆိုတော့ကောင်းသွေးတော်တော်မဲ့ကိုင်းသွားဝင်းတက်တချို nice one ဆိုတော့အမ်ချောင်းကြီးကွန်းတို့ The Way of Dragon နဲ့တော့မသေးတော့မသေးလိုက်ဘူးအဲဒါမှလည်းသူတို့ကျွန်တော်မြန်မာသင်းနေတယ်တတော်တော့ဒဲရိုက်သွားပြီဆိုရင်တော့မှတော့ကျွန်တော်တို့ GG
Thank you guys. Thank you ba. Love you choro. Aap hi jaye diao chini rai. Diao chini rai chidi mai te mare. No choro nya jaye no mila no stream bi ba me choro. Stream ho shi de ba no. Nine chin lai da wa ho de. Ke ke alo me real lady bi bi lo choro live stream na ro me bi no. Na ro me. Ani u be na nai bi on live stream nu ya ma. Blackjack.